Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa nrog rau tsoom Hmoob uas nyob thoob ntuj. Hnub no ces yog sab sab thiab ua hauj lwm tau peb hnub sab sab li ces hnub no me nyuam ho tsis khoom saib tsiaj no ces hnub no kuv tus mus saib tsiaj nyob pem tshav tsiaj xwb na kwv tij na. Nyob pem tshav tsiaj xwb, yam hais uas kuj ntev ntev hnub thiab tsis tas li ntawd los yam li hais uas kuj muaj ib txhais hli lawm tab sis rov qab los tham txog ntawm uas Vam Meej Vaj es yuav los ua teb chaws Hmoob rau peb teb chaws Nyab Laj yom. Hais rau kom pab pawg ntseeg ntawm uas peb teb chaws Nyab Laj no kav tsij sawv los ua teb chaws. Ua ntej no kuv yuav hais rau peb cov kwv tij neej tsa nyob rau peb teb chaws Nyab Laj no na, hais pab pawg ntseeg thiab pab pawg tsis ntseeg kuv yeej hais ib yam nkaus. Hais rau tsoom kwv tij neej tsa nyob rau peb teb chaws Nyab Laj no, ua ntej uas nej pab pawg ntseeg na, nej yuav mus ntseeg tus Vam Meej Vaj nyob rau teb chaws Amelikas ntawm koj no ces kuv hais no, ua ntej nej yuav ntseeg nws nej ua zoo xav tso na. Kuv hais rau nej hais tias tus koj ces muab nej nraub qaum coj los ua liaj xwb na, kuv hais ncaj na, muab nraub qaum coj los ua liaj xwb, ua qoob rau nws noj, khwv nyiaj rau nws hnav xwb. Kuv hais dawb paug no cov kwv tij neej tsa nyob rau peb teb chaws. Kuv hais no rau nej, yus lub teb chaws yeej yog yus lub, nom tswv yeej yog yus nom yus tswv es tsis txhob mus ntxeev siab rau cov niag Hmoob uas kaub huam ntawm koj es los ntxias dag yus ntawm koj na. Kuv txhais tau hais tias Vam Meej no ces nws tsis yog ib tug neeg ncaj ncees, nws ib tug neeg dag kom yus raug kev tsim txom xwb, kom yus raug uas hais kev uas tsis zoo rau ntawm nom tswv xwb, kom uas yus rov qab rhuav yus cov nom cov tswv xwb, yus rhuav yus lub teb lub chaw xwb. Kuv ntseeg tau tus Vam Meej koj tsis muaj ib tsab peev xwm uas yuav los tau peb teb chaws Nyab Laj yuav los ua Hmoob teb chaws na. Es hais rau peb cov kwv tij neej tsa Hmoob nyob peb teb chaws Nyab Laj, nej tswj nej tus kheej kom tus tus, tuav nej lub siab kom tus tus. Yus nyob lub teb chaws ntawd, yus yog haiv neeg ntawd, yus yog pej xeem ntawd. Peb Hmoob hais tias nyob teb chaws Nyab Laj yus yog haiv neeg Nyab Laj, nyob teb chaws Nplog yus yog haiv neeg Nplog. Kể cả koj yog Mab yog Suav yog Hmoob, puab yib pob thawj los yus nyob lub teb chaws twg yus yog haiv neeg ntawd xwb. Txhais tau hais tias koj nyob teb chaws Nyab Laj koj mus txog rau sab Los Tsuas teb lawv yeej tsis hais tias koj yog Hmoob, lawv tias Hmoob, lawv tias Hmoob tab sis mus lub npe Nyab Laj, lawv tias Hmoob Nyab Laj. Hmoob Los Tsuas lawv tuaj txog peb lawv tias Hmoob Los Tsuas. Kwv tij neej tsa nej pem to taub qhov nqe lus no. Nej tsis txhob mus ntseeg tus Vam Meej piav uas lus ruam ntawd. Kuv ntseeg tau tias Vam Meej no ces nws yuav muab nej coj los ua ib yam li hais liaj rau nej nraub qaum xwb xwb li tus koj nyob puag tim Meskas nthe xwb os kwv tij. Peb tsoom kwv tij neej tsa Hmoob nyob rau sab teb chaws Nyab Laj no nej yuav tsum tswj